CT scan khaidi, rang riwan. Je nangmani khaijak mano. Nwng jogajog khaiya, jogajog khaisa khaisa tamani ma osubida gini. CT scan khaidi. Mokol bo tak se. Hala. Le. No nukha bo, no nukha. Ha? Mo to pura sile gunai bumon bai do. Bokhorok bukha mani omo to CT scan ma khaini ble. Pura thwijak wng thangkha. Mokol bo na? Mokol bo yang. O. Public andolon bo media bo yakale bu hwnkhe. Abo kuno ari mohon obo bulai kha simna o tamo simna o waisa. Abo to Motha bai BJP bulai kha khobor se bo amtwi wngo. Kintu omo to nwng hai nono to kosong kosong phaima se. Tong kosong tongo bo to kuno oro meeting misil buya. Bulai khini khobjak koita rok na bo? 11ta 10. Sar 10ta kiphil tong khe paite paite 11ta 10. Nwng to kaile panani se phai khna na. Hingke borok hani borok laisi malak tei hingke. Borok jotono kephek mang phano nungjak mang se. Khoroksa na borok phano? Puila bathroom kano tin char jona rok. Tapai khe borok bisingo tei tongna boni ang. Belai khe kha khamjak je Khumulwng hai thaio o hai gotona wngmani. Chwng oro saimankha chini Dongor channel ni chini Ashish je chwng je media ni bisingtwi nugo, baki to chwng oro saimaya bongni channel ni bisingtwi no chwng nukha, miyani salsa swkang je Khumulwngo Forest Chomini gana khe, oro boys hostel gana o kaisa BJP ni party office tongo. O party office no inauguration khainani bagwi miya mukhyamantri bai inauguration khailaikha. Miyani salsa swkangni gotona chini Takhuk Ashish Dongor channel o bo media coverage rwo. Bono chwng je saimamani mote ba khnamani mote hwnkhe 11ta 20 ba 10 obo hai time thik o jagao bo aro phaiwi aro BJP ni moncho rok tanglai tongo. Chwng je khnamani moncho rok tanglai tongo hwnkhe bo phaimani hwnkhe o lama twi phaio. Abo to direct bini yang nogo phaina hwnkhe tai lama twi phaio. Tai alka phaijaknai lama bo kwrwi hwnkhe aro phaikha hwnkhe borokno BJP ni kormi rok tin char jona bono bathak rwkha. Bathak rwui bono saka boro thanai. Bono already sinijak, bo nijebo sinijak, borok bo sinijak, jehetu gana gini sinilaijak ba. Oboni pore hothat khai bono je nwng Dongor channel no ullekh khaiwi, nwng Dongor channel ni media, Dongor channel BJP ni kunu samung khaiya, BJP ni kaham naiya hwnwi achomsa bono je aswk kadulwi bukha, kadulwi bumani pore bini bokhorok yango chwng tabuk nukha pura. Chwng media tei oboni swkango chwng media bisingtwi bo nukha je silai gunda bai bono sugwi pura tabuk bini pura thwi kuthumwi ekdom bejak wngkha. Tabuk ang oro phai chwng chini borok mane MLA bai phai chwng swngbaikha. Bini abo tabuk jora bini yago rang bo kwrwi hinwi doctor bo naijakya. Boni bagwi chini MLA bai kok rwkha je bini amo jodi nang nangwi je nangmani bini khoroksa chwng nainai. Aboni bagwi ang kok kokno sana muchungo. Salsa swkang BJP ni kormi rok media no bukha. Osoi osoi kichu aro walai kaijak kunu kwrwi, hor diporo kebo bai kunu kwrwi bukha. Er pore paimani pore tini oro Tipra Mothano silchawi flag khitarwi hinwi chini borok mwnang Somir. Khoroksa Tipra Mothani supporter bini nok bukchao nokni ta ongkhor di, ongkhor ka jodi wngkha obo last warning, jodi hai wngkha khe nono nini bihik bwsa bebakno saprak kwlang thangnai. Tini besi bara bari wngkha hwnkhe tini borokno bwrwi bara bui kwlango. Oro Somirni bini basai chwng je khna man Somirni bisingtwi tamo hai rok wng tongkha bo bottle tamo khe boto nogo kwdap twi rok khayani sama se buna sa bugwi thango. Latha swiwi latha o kanta dajak je tini chwng report manmani. Belai khe dukhu nangmani kok obo. Omo sorkar sabo phainai sabo phaiya buisi neta montri wngno. Sadharon borok tongnai rok, chwng sadharon to public wng tongnai rok, omo khe bulaiwi khoti khaiwi, nijeni nosto khaiwi, boro thanai election paimani pore bo chwng to oro tongnai ble, election pai thang ang chwng oro kwmai thanglaiya, chwng oro tongnai, Nok gana gini tongnai, boro thanai ba. Oro bai oro chwng bwswk chal ba, sob somoi chwng bazar kaisa chalaimani nuklai silai tonglai. Omo hai khemani obo ekdom chaya. Oboni bagwi ang koina muchungmani. O takhukrok, o bukhukrok norok ma uansuknai. Chwng bai chwng jodi omo hai wnglai tongkha khe, chini bobiswt thinang chini boro sogwinai. Ha? Boro sogwinai. Media, media bo je khobor mano, orono thango. Chwng to media no joto media nuk ble, bo kunu Tipra Motha, CPM, BJP hinya. Chwng to BJP ni meeting o ta thani hinya, CPM meeting o ta thani. Bo media bo chwng swngwi bo thaya, bini ichha bo thango. Borok to media to sadin, kebni paijak ya media. Borok je kono jaga thango. Phiya ba, omo hai khe target khai je khlai mano. Obo ekdom chaya. Ang le hino totally chaya. Chwng ma uansuk lai sinai takhukrok. Jodi ni nwng omo hai khlainai tong hwnkhe, o nini BJP party office lama gana se tang hwnkhe, ayang tei borok lai manglakha hai da. Nwng ayang tei borok lai maliya hai da. Tamo se sikiri sokro khlai khe bo. Khe bang tini obo sao. Oro koyekjona chini oro photo phata tongo. Koyekjona photo phata tongo. Ichha khlai khe hwnkhe bulaina hwnkhe ba ongkholai bulai lai mamle nogo thanglai na. Sal bwswk omtwi khe tonglainai ba. Photo phata bebak full setting tongo. Media poriskar saka biyo niji bo sini. Abo ang da sini. Bo bunai bo bo sanai ta bo bujak tongo bo tang sayang nai ba. Jodi omo hai jodi hwnkhe sinijak kebo yok lai glak ang sao. Oro local ni je omo hai tini domok rwnai rok. Somini bihik rokno domok rwnai rok, hai khe bini oro koyekjon domok rwnai rok. Chini oro photo phata tongo. Local ni koyekjon buini hai tubui koyekjon koidin tongnai nwng. Hachal ni borok no tubuwi oro nwng koidin tongnai. Chwngno nono sini ble. Ha? Oro yang ni kisa, yang ni kisa koyekjon chwng siniya da ba. Salbe chol nwng hai khe. Ang tini sao. Joto BJP no saya. Jom hai themrang samung hamya khainai. Norok sotorko tong. Tini o samung sanai, baki ulo ja kisu sanai, jodi nongno tongmungno yakaya hwnkhe, chwng oboni bikolpo bebosta nahanai, tamo wngnai chwng nainai. Boni bagwi ang takhuk chini Ashish, bini sak hamtwng, chwng Isor thani surinai, ar bini joto nangmani nwng khwnano doctor thani, baki nangwi chwng kok salani, chini MLA to sanai, sakhana. Aboni pore chwng baki bemanchak khlainai. Nwng ta uanadi, nini samung nwng khaidi, nwng chini Tipra Mothani media ya, nwng je jotoni bagwi media, jekhani bagwi nini kubui phunuknai, nwng kubuino phunugwi tongnai, nini omo hai kheno hamari tongkha, hambai. Actually, chwng oro tini chini Honorable MDC tei chini Khumulwng joto warrior rok, chwng oro haino ma hai phika chini takhuk Ashish. Miyani salsa swkangni horo, je mani mukhyamantri ni je program o chini AD office gana o, a moncho tanglai tongphuru chini takhuk Ashish bo khoroksa news thumjanai. Bini bohok pusinani bagwi bo samung ma khaio. Kailaibari ni kibil phaiphuru, ayang twi phaiphuru, bono kasudi, bono kasowi bathak riwi, emre bukha, even selai bai, selai gunda ha, pistol ni ble, pistol bai khaiwi bono bukha khe uansuk naisidi. Democracy o tongwi, prosason ni bisingtwi, bahai khe public, am public selai twi tong mankha. Chwng ageo bar bar saka. Chini PS o thangwi bar bar saka. Oroni kisu borok rok arms twi gurui tongo. Omno chinnito khai ma romnai. Even chini takhuk Ashish srai se sai rikha, borok sinio. A borokni bumung soho khaiwi bono selai gunda bai pura oro buwi pura ekdom thwi kosom kosom khai rikha hai se. Tarporeo proman nangkho hai da. Tarporeo proman nangkho. আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলতে চাই, আপনি তো সব সময়ই বলে থাকেন, হ্যাঁ? আপনি তো সব সময় বলে থাকেন যে এটা ছাড়া হবে না, আমরা দেখে নেব, সমাজদ্রোহীকে কোনো সময় আমরা স্থান দেব না। আজকে আপনাদের পার্টির লোক বন্দুক নিয়ে মানুষের কাছে গিয়ে মানুষকে ইয়া করছেন, টর্চার করছেন, মারধর করছেন, এটা কোন পার্টির নিয়ম? আমি আপনাকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলতে চাই মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, এই হলো আপনার যে কর্মকর্তারা খুমুলুঙে কি করছেন। আপনি তো গলার জোরে বলছেন যে কাউকে ছাড়া হবে না, কিন্তু আজকে প্রমাণ একজন মিডিয়াকেও ছাড়লেন না, ছাড়লেন না আপনার লোক, এটাও বন্দুক হাতে নিয়ে। এটা তো পুরা উগ্রপন্থী থেকেও বেশি হয়েছে। আপনি যে কথায় কথায় বলে থাকেন, এই উগ্রপন্থীরা মেরেছেন, এই বন্দুক হাতে নিয়ে ইতান করছেন, কিন্তু আজকে আপনার কর্মীরা হাতে বন্দুক নিয়ে ঘোরাফেরা করছেন। আজকে মানুষের বাড়ি গিয়ে হুমকি দিচ্ছেন। আপনার লাস্ট ওয়ার্নিং, ওনার বউ বাচ্চাদেরকেও একটু মারার জন্য হুমকি দিয়েছেন। এটা আপনি দেখবেন না, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী? আপনার পার্টির একজন দায়িত্ববান মন্ত্রী প্রতিশোধ নেওয়ার জন্য কথা বলছেন, তখন আপনি চুপ। আজকে তিপ্রাসা তিপ্রাসাদের মধ্যে একটা ঝগড়া করার একটা চক্রান্ত চলছে, সোজা কথা হলো। আমি বলতে চাই, যারা তিপ্রাসা হয়ে আছে, এরা নিজের লোককে, নিজের জাতিকে চিনতে পারে না, নিজের রক্তকে চিনতে পারে না, আমি তাদেরকে বলতে চাই, আপনারা দেখুন, বুঝুন কি হচ্ছে। আপনি দেখুন, বুঝুন কি হচ্ছে। এই বাইরের লোক এসে আপনাকে কি বলছেন, এটা কিন্তু আপনাকে বুঝতে হবে। Ang sana muchungo jara kintu o themrang rok, o themrang no ang sana muchungo, jora tongkho sudrao di haisi. Jora tongkho sudrao di, ulo sudrao ya phuru khe, tamo wngno ulo area ni borok baksa phuru, nini a baba phai phano, Saha bai Manik phai phano oro yakai mangla, tigi mangla haisi. Borok public nai tongo tei borokno public haino ereng ereng Tipra Mothano vote diya haisi. 2021 o public rok Tipra Mothano haino ereng ereng vote diya. Public Tipra Mothano vote dimani karono je Tipra Mothani upor asta tongo, chini Bubagrani proti asta tongo. 2021 o borok kunu borok khoroksa bujak asala. O Khumulwng ang netritwo rw 2021 o jephuru counting phuru. Aphuru chini protidwondi IPFT, BJP. Haiphano chwng IPFT no nogo twlangwi thangwi tonwi rw candidate no. Chini takhuk Prakash ni bo tini Tipra Motha o phaijak. Bo vote bachak ang Jampui jano bono twi phai phaijak gari kariwi. Ang bono nogo tonwi phai. Chini oro takhuk Ajit, jeni khorok vote bachanai. Ani gari bai twlang thang ang ani Tipra Motha buijak haton flag khawi ang bono toni kwlangwi thango. Ha? Kaje jora tongsani sudrok di, omotwi buini kuskani bai tanglai di haisi. Chwng jotoni siri tong Khumulwngo, tini je Somin nogo phainai rok chwng bono sinio, takhuk Ashish no bunai chwng bono sinio, kintu Khumulwngo omtwi khe tonglai malai kla haisi, suja suji kok. Ang khe sao srai srai, jora tongsani sudrok di, khasi di haisi. Je jora tongsani sudrok di, omotwi buini kuskani bai tanglai di haisi. Chwng jotoni siri tong Khumulwngo, tini je Somin nogo phainai rok chwng bono sinio, takhuk Ashish no bunai chwng bono sinio, kintu Khumulwngo omtwi khe tonglai malai kla haisi, suja suji kok. Ang khe sao srai srai, jora tongsani sudrok di, khasi di haisi. Hambai. Horo 9ta somoi da, 10ta somoi da bujagwi tongkha, tamo khai tongkha saimaya, chwng tai dino se saimano. Borok phai, omo hai, omo hai wnglai hwnwi se saimano, hwnkhe chwng saichi maya. Tao khan saimaya, bini khaklap da dukhu man tongkha, bokhorok phatimo bo saimaya. Borok phai swnglai se, nailai se saimano chwng. Hwnkhe buma bupha bo bwkha gele bwle, bo bo aro bwtharjak sipha hwnkhe tamo nai. Chwng saide mankhumu ba, saimaya. Hwnkhe khe ba chwng tabuk haino rang puisa bo kwrwi hwnkhe bono tamo khinai rina ba chwngbo tangkha se chanai hwnkhe khe. Sabo bo saide man yo? Abo to saimaya. So bogo boroni bottle jani tam khai bujak kha saimaya chwng o hospital bwkhakni phaima, borok Kalbari ni phaimani bujak hwnwi kheno aswk simi no chwng ta phano kunu phano saimaya ko bo borok bukha buya. Bo nono saya de, aphuru je gotona wngma rok nono? Khobor maya chwng. Bwta se sahoro. Bwta pori tongnai. Ama mwnai tamjani bujak hwmla hinwi hinwi hwnkhe chwng haino nugwi simi kha kablai tongkha. Nini bwsani boro boro dukhu manjak nwng nukha? Khunjuo, mokolo, khaklap rok, yathi khora rok wngma rok nukha ta. Bo kha o horon do o nogo sokphaikha? Nogo sabo sokphaikha. Saichung rok phaina kebo dori phai? Bubaina tongo, bubaina bai. Bubaina bo mwkhang rok kukjak ta. O horo na? Chain rok narwkjak kha. Chain bo kwrwi kha? Kwrwi kha. Chain rok soklai narwkjak bai kha. Ri rok bahaino lete peta khai wng bai kha ta. Sok bai ta na? Sok bai kha. Borok hai khe lengwi da swrai da phailai khe sob sai mansi. Omo hai nini bwsano khainai rokno nwng tamo nai tabuk? Ang borokno saja sasti naio. Bo ani bwsa khaijakma haino borokno bo khainani muchungo. Obo tamo para hwnjak? Gongram Chowdhury para. Nini bwsani mung tamo? Ashish Debbarma. Na, abo thik, CM phai brum kintu gotha nang. O, uskani mulok tongo jao.